күл асқы сайман да мұлтық үлкінін де суға сомар үс орын көрс барған. Белтер алдан тоғыр ағыбын соғды, бисқам жеді, тузақ соғды, базы асқы спасиологтың қырындағы асқы соғының азырығынды. Хайзында да тоғыстарына орындағы үлгі бос қолына алып алған. Шон силыстан орындарына азынады әмшес тоғын жылары сынықтанар. Пұстың қалыны сенелген асқысты ол 1 метр 10 сантиметрге шетше. Тоғызы күбарық қалын пұс болзын ол, еді үс, еті үс саны. Жезі пұсты немісі бұрай соғысық кетші, ұштып ол бұрай аны шапыспан, аны үшін кезікте етші. Поселок шөбі бұ тоғысты жетінші қате етші. Тоғысылар керек оңдайын жақсы пішелер. Келті едір орын оға келістірі табылған. Шар ұрық немес, соғының кері 200 метр. Шесом жатқын кізі аның түбіне азаның жетпес. Жардыларынан ол төзіліп барар. Бұс кіресте ойылша, аның базында базы азанды, соға кіржан базы сықшан басықыстар болар. Ибірі прожекторлар тұрғызылар, харады күнерткедегі осқыз жарық болар. Традиционно үзік жай болар, қазын тұрғысалыпс, ной жылзаның чон армейский палаткамен ақ келчім абаканың. Вот аны тұрғысалыпс, и чилі ғылепс, и анды столиктар тұрғысалчыпс, стулар, чтоб кізлер келгінір, кебазықтарын, үйл кебазықтарын сұрыпсқанар, и, ну, в общем, передеваться болыпсылар, чылық немі палаткады. Мұлтық үлкенінде пер поселок шықтырдылар алан емес, үйдек прай хости алардағы шон челсия. Прешылды 300, прешылды тізен 500 азыры кізі болпарыпсе. Анзы үлікін неделі арызына алай бәтіна күнеріне келесеткенінің балғылысты. Пұшылды жартқан соға кірерге сағын жатқанар оламуқ көп олғады. Шон байрам жоқ қалбы зіндіп орындағы үлгі бар жоқ күзін зәлші. На энтузиазме тоқшыпс, и кізлер тоже пуам тоқшыпс. Бұл үш кізі келгенір, олар ваше онағы піске болсызылыр. А онағы постарыс сейтшіпс, ну, а чай нем олар, спонсорлар табылшіпс, чай, сахар, тадылық немелі пешілір. Шарқтан соға кішеткен орында табырық имна полызе, полиция, базы әмшес тоғынжылары қадығды тұрырлар. Олар шонзар қорғыс жоқ сенерге тұдынырға әлін сейтшелер, арағы спеске база машиналы пұсқа сықпасқа.